Республика Саха СССР төрүттэммитэ 100 сыллаах 100 сылыгар анаммыт тэрээһиннэргэ бэлэмнэнэр. Бүгүн Саха сирин баһылыга Егор Борисов бу үөрүүлээх даата иитинэн республикатааҕы тэрээһиннэргэ президент ыйааҕын туолуутунан мунньах ыытта. Сүрүн дакылааты экономика министрэ Ольга Федорова оҥордо, биэдэмистибэ салайааччыта бары сыалы-соругу толорорго туох үлэ, хайдах быһыылаах барыахтааҕын сырдатта. Маныаха Егор Борисов бу бүлөйү бэлиэтииргэ чопчу былаанынан салайтарарга бырайыактар олохтоох буолалларыгар соруйда. Итиэннэ бу улахан тэрээһини ыытыыга федеральнай салалта көмөтө баар буолуоҕун иһитиннэрдэ. Бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор дьоҥҥо пенсияны үрдэтиэхтэрэ. Олунньу бастакы күнүттэн пенсия 6 аҥар бырыһыан эбиллэрэ күүтүллэр. Онон ортотунан ыйдааҕы төлөбүр 9 мөһөххө тиийэ үрдүөҕэ. Бу сыллааҕы пенсия кээмэйин хартыыната Екатерина Аммосова сюжетыгар. Саха сиригэр бу күҥҥэ 257 тыһыынча аҕам саастаах киһи бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор. Маныаха күн сарсыҥҥыттан пенсия 6,5 бырыһыан эбиллиэҕэ. Үрдээһиҥҥэ үлэ пенсиятын страховой чааһа кырдьаҕаһынан, инбэлиитинэн уонна иитэр киһитин сүтэрбитинэн пенсия хабыллыахтаах. Туһааннаах салааҕа иһитиннэрбиттэринэн, уопсайа 229 тыһыынча киһи пенсията улаатыаҕа. Ортотунан үрдээһин 9 мөһөөх дьыл солкуобай буолуоҕа, онтон хас-хас киһи аайы атын-атын буолуоҕа, 4 мөһөөх 31 солкуобайтан 9 мөһөөх 82 солкуобайга дылы. Этэр буоллахха, холобур биһиэхэ кырдьаҕаһынан пенсиялаахтар пенсияларын кээмэйэ 15 тыһыынча мөһөөх 69 солкуобай буоллаҕына, ити үрдээһин кэнниттэн 16 тыһыынча 82 солкуобай 24 солкуобайга тэҥнэһиэҕэ. Биллэрин курдук, кэлэр сылтан пенсия тиһигэр улахан уларыйыы күүтүллэр. Ол билигин үлэ үөһүгэр сылдьар дьону уонна 2015 сылтан үлэһит аатын ылар эдэр көлүөнэни таарыйыаҕа. Өскөтүн саҥа сокуон олоххо киирдэҕинэ, үлэ ыстааһа коэффициенынан ааҕыллар буолуоҕа. Ол эбэтэр төһөнөн хойут пенсияҕа тахсаҕын да, соччонон үрдүк пенсияны ылаҕын диэн оҥкул киириэхтээх. Холобура, 5 сыл хойутаан пенсияҕа таҕыстаххына, ол сылларгар эбии баал ааҕыллан, кэлин пенсия кээмэйигэр эбиллэр. Биир сылга аккаастаннаххына, онно били страховой чааһыгар түөрт сыалай алта дэһээти бырыһын быһылаах этэ. Оттон базовый чааһыгар үс аҥаар бырыһын курдук эбиллэр. Онтон холуур 5 сыл аккаастаннаххына, онно уже бырыһын үрдээн биэрэр. Онтон билигин пенсия олорооччулар ый ахсын ылар государствоттан төлөбүрдэрэ сотору кэминэн эмиэ үрдүөҕэ. Ол курдук муус устарыйтан барыллааһын быһыытынан государственнай пенсия 17 сылай 6 дэһээтэй бырыһыан, оттон үлэнэн пенсия 3% эбиллэрэ сабаҕаланар. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Халыма улуустара культура сылын астылар. Үөһэ Халыма улууһун киинигэр тыа сирин культурата диэн көрүү күрэх ыытылынна. Бары нэһилиэктэр көхтөөх кыттыыны көрдөрөн сүрбэ биири сүүйэҕэ культура сайдыыта диэн бырайыгы көмүскээтилэр. Маны тэҥинэн бу салаа үлэһиттэрэ аттестацияларын аастылар. Билигин манна республика культураҕа министиэристибэтэ биллэрбит Дьүкээгир норуотун уотун харыстыах бырайыакка бэлэмнэнии барар. Оттон Орто Халымаҕа культура сылын эстафетата бүгүн саҕаланна. Күн устата биир идэлээхтэр научно-практическай конференцияҕа түмүстүлэр. Аллара Халыма улууһугар бу үөрүүлээх сылы эмиэ бүгүн «Виват. Культура» кэнсиэртэн саҕалаатылар. Сыл устата бу улуустарга хайысхалаах үлэ номнуо былааннанан турар. Суруналыыстар десаннара улуустары кэрийэр. Бэчээт, телевидение, радио дьыалаларыгар департамент күннэрин иитинэн суруналыыстар бөлөхтөрө бэҕэһээ бүгүн Нам улууһугар үлэлээтилэр. Үгэс буолбут тэрээһин быйыл төрдүс сылын ыытыллар. Нэһилиэнньэни кытта көрсүһүүгэ Майя Кычкина сырытта. 2 күн иһигэр биэһинчэ киһи састааптаах суруналыыстар десаннара 5 бөлөх харахсан улуус бары нэһилиэктэригэр үлэлээтэ. Республика хаһыаттарын, радио, телевидение, электроннай информационнай сайтар представителлэрэ социальнай объектарынан, тэрилтэлэринэн сылдьан үлэ-хамнас хаамыытын билистилэр, нэһилиэнньэни кытта көрсөн кэпсэттилэр уонна биллэн турар, ааҕааччыга, истээччигэ уонна көрөөччүгэ анаан бэлэмниир матырыйаалларын көрдөөтүлэр. Саха сирэ, Якутия, Кэскил уонна Далбар Хотун сурунаал үлэһиттэрэ буоламмыт бары түмсэн ырыттыбыт. Туох баҕай таһарлаах бай кэпсэтиилэр буоллар, то инники өттүгэр биир эрэ күнүнэн бүппэт үлэ былааннанна быһылаах, то инникитин бу оонньууларынан да сибээстээн, уонна туопсайынан бары атын-атын хайысхаҕа үлэлиир бу таһаарыылар бэйэбит геройдарбытын буллубут. Үлэ иккис күнүгэр департамент салайааччыта Филипп Пестряков илир коллегия мунньаҕар сайдыыга государственнай программа туолуутун уонна инники соруктары ырыттылар. Сүрүн кэпсэтии Намҥа от ыйыгар ыытыллар Саха сирин норуоттарын алтыс оонньууларын тула барда. Үлэ элбэх. Үлэ элбэх журналист кэлиэхтээх, ону түһэриэххэ наада, олорго үлэлиир условиятын тэрийиэххэ наада. Онтон аҥардас ол чугаһаатаҕына эрэ буолбакка, бу тохсунньуттан аҕалаан хаалбыт кэмҥэ. Тиһигин быспакка биһиги бу оонньууга бэлэмнэнии хаамыыта хайдаҕын, хайдах ааһан иһэбин, ыытыллыбын кэпсиэхтээхпит. Ол биһи үсүһүн сорукпут. Оонньуулары киэҥник, толорутук уонна хаачыстыбалаахтык сырдатар, көрдөрөр-иһитиннэрэр туһуттан бэлэмнэнии үлэ күүскэ барар. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа сүрүн болҕомтону быһа холбонууга уурар. Нэһилиэнньэбит сүрүн өттөттөн бу быһа көрдөрүүнү кинилэр кэтэһэллэр наһаа бу оонньуулартан Манчаары да оонньуулара буоллар, бу норуоттар да оонньуулара буоллар, спортивнай оонньуулар финаллары көрүөхтэрин баҕараллар наар быһа уол унтуо балан биһини испитигэр сүрдээх ороскуоттаах. Уол ороскуотун боппуруоһунтан быһаарыы боппуруостарыгар мен билигин үлэлэһэ сылдьабыт. Департамент күннэрэ үрдүк тэрээһиннээхтик аастылар. Десант кэмигэр үгүс матырыйаал хомулунна, онон Нам улууһа бу күннэргэ СМИ-гэ киэҥник сырдатыллыа. Майя Кычкина, Иннокентий Кривошапкин, Саха телевидениета, Нам улууһа. Байыаннай үөрэх кэмигэр саллааттар суорума суолланнылар. Бэҕэһээ тохсунньу отутус күнүгэр Хабаровскай Князево-Волконскай нэһилиэгин Млечнай байыаннай округар тааҥка иһиннэ. Бу түмүгэр икки саллаат уонна биир офицер өлбүт, кинилэр ортолоругар Ньурбаттан төрүттээх байыас баара билиннэ. Байыаннай полигоҥҥа ытыыга үөрэх кэмигэр танкаҕа уот туран боезапас дэлби тэппит. Быһылааҥҥа олоҕуран билигин холуобунай дьыала тэрилиннэ. Бу чааска сулууспатын ааһа сылдьыбыт Саха сирин саллаата Алексей Хартасов дойдутугар кэргэннээҕэ уонна оҕолооҕо биллэр. Бу ый отутус күнүгэр киэһэ тоҕус чааска байыаннай учебнай ытыалаһыы кэмигэр тааҥканнан тааҥка иһигэр үттү тэптэрэн биһиги биир дойдулаахпыт Ньурба улууһун Хорула нэһилиэгиттэн төрүттээх Картасов Алексей диэн уол дэҥнэнэн өллө диэн сурах туттубут. Холуобунай дьыала тэрилтэн Һэлиэстийэ ырытыыта буола турар, биллэн турар кими да киллэрбэттэр. Военный час командира Хорула нэһилиэгэр ол дьонугар телефонунан сибээстэһэн биллэрбит этэ. Биһи поспредстволар нэһилиэк главатын кытары билсэн эмиэ туох көмө наадатын сурастыбыт. Пока ити атын информацияны кэтэһэн олоробут. Туох эмит көмө наада баар буоллаҕына представительство өҥөнү оҥоруо диэн кэтэһэн олоробут. Нэһилиэккэ сөргүтүү үлэтэ сэргэхситиини таһаарар. Өссө сэбиэскэй кэмнэртэн улахан тутуу барбатах Үөһэ Бүлүү улууһун Мэйик нэһилиэгэр эргэрбит эбийиэктэри саҥардыыга кэнники икки сылга былааннаах үлэ барар. Онтон былырыыҥҥаттан нэһилиэк олохтоохторо үтүө дьыала программатынан саҥа кулууп дьиэтин тутуутун саҕалаабыттара. Тутуу хаамытын туһунан Үөһээ Бүлүүттэн корреспондеммыт Татьяна Потапова кэпсиир. Урукку икки эргэ дьиэни холбоон тутуллубут Мэйик нэһилиэгин кулууба төһө да чөлүгэр түһэрэрдии саҥа сваяҕа түһэриллибитин үрдүнэн, Кэм-кэрдии ылан, дьиэ эргэрэн, көргө-нарга олус көхтөөх Мэйик нэһилиэгин олохтоохторо сынньанар кулууп дьиэтэ суох хаалбыттара. Саҥа кулууп дьиэтин үтүө дьыала бырагырааматыгар киирсэн туттарар туһунан баһылык этиитин олохтоохтор тута өйөөн, Адгезия хампаанньалыын дуогабар түһэрсэн проект оҥоһуллубута. Нэһилиэк улуус бюджетыттан уонна Ил Түмэн депутата Александр Миронов көрбүт көмө харчытынан кулун тутар муус устар ыйдарга тутуу үгүс материалларын тиэйэн аҕалан олохтоохтор күүстэринэн кулууп тас көндөйө дьэндэйдэ. Үчүгэйдик үлэ тэтимнээхтик быйыл курдук бардаана мин баҕа санаабынан сэтинньигэ алтынньыгыттан киллэрдэрбит диэн баҕалаахпыт. 705 квадратнай метр иэннээх аныгылыы түргэн тутуу ньыматынан таҥыллыбыт кулууп дьиэтин тутуутугар нэһилиэнньэ олус көхтөөх кыттыыны ылла. Ол курдук сиэрдийэ охторуутугар, тиэйиитигэр, каркааһы таҥыыга, ыраастааһын үлэлэригэр эдэрдиин-эмэнниин бары түһүммүттэр. Маны таһынан үтүө дьыала бырагырааматынан нэһилиэнньэттэн 204 тыһыынча уу харчыннан түмсүүлээх ыччат буолан Саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктааҕы кэнсиэри тэрийэн чугастыы нэһилиэктэргэ көрдөрөн эбии 19 тыһыынчаны киллэрбиттэр. Инникитин былааннаммытынан киэҥ саалалаах, кыһыҥҥы сааттаах, улахан бильярднай остуоллаах кулууп дьиэтэ өрүс уҥуор сытар уон нэһилиэк дьоно-сэргэтэ мустар киинэ буолуоҕа диэн олохтоохтор эрэнэллэр. Оттон манна бу эҥээргэ үчүгэй күрэхтэһиилэр уонна улуусный да күрэхтэһиилэр даже возможно региональный күрэхтэһиилэр кытта оҥоруохха сөптүн. Бу кулууп дьиэтин этэҥҥэ үлэҕэ киллэрэн баран 2015 сылга нэһилиэк баһылыга 50 миэстэлээх Күнчээн оҕо саадын эмиэ үтүө дьыала бырагырааматыгар киллэрэн туттарар былааннаах. Ону тэҥэ федеральнай программаҕа киирсэн нэһилиэнньэҕэ оҕуруот аһын үүннэриитигэр көмө буоллун диэн уу ситимин тардар баҕалаах. Татьяна Потапова, Алексей Старостин, Владимир Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Саҥа программа туһалааҕын бигэргэтэр. Ааспыт сылга Таатта улууһун социальнай управлениетын сүнньүнэн 65 социальнай контракт түһэриллибит. Бу көмөнү туһанан үлэтэ суох дьон кэтэх хаһаайыстыба тэринэн бэйэ дьыалатын астылар. Сиһилии Вера Матвеева кэпсиир. Тыараһа нэһилиэгин олохтооҕо Леонид Турнин Саҥа дьыл инниттэн бэйэ дьыалатынарынан мас оҥоһукка идэтийэн дьарыктанар. Социальнай управление иһинэн анал программаҕа хапсан 100 тыһыынча солкуобайдаах маһы таҥастыыр станок атыылаһан, күн бүгүн ыҥырыыга сылдьар уус. Үлэ тоҕтага суох диэн. Көмө хаччы диэн субсидия. Ону 100 тыһыынча көмө көмө хаччы диэбиттэрэ. То онон ол үс давно гыммытым. Туох заказ киирэн эрэрий? Туксун аана хакааттаатылар бу олон. Тортооллор бааллар, ону оҕолортаахпыт үс тортоол муусая. Саҥа дьиэ малааһынын тэрийээри сылдьар элбэх оҕолоох эдэр ыал алаһа дьиэтин ис бараанын оҥорууга Леонид станога күүс-көмө буолбут. Аныгылыы тупсаҕай оҥоһуулаах дьиэ ааннара, кирилиэһэ барыта бу станокка чочуллан тахсыбыттар. Ата кини хаайыстым элбэх уопуту биэр буоллаадьа. Ынырык туох маска үксүн. Ото биирдэ эмэтэ быһаар иин киэргэн оҥорааччы. Кыын иин киини. Сиэринэн ону-маны оҥорор уонна уһана үрдээх. Уопут ылабын даҕаны, уопут атастаабын даҕаны. Эдэр киһи инники былаана киэҥ, олоппостон, остуолтан саҕалаан дьиэ миэбэлин толору оҥорорго ылсар санаалаах. Онон тыа сиригэр олорор, үлэтэ суох дьону өйүүр, бэйэ дьыалатынарынарга өйөбүл буолар хамсааһыннар үтүө түмүктэрэ киһини үөрдэр. Вера Матвеева, Петр Докторов, Иннокентий Винокуров, Саха телевидениетэ, Таатта улууһа. Чурапчы тыа хаһаайыстыбатын кооператива Бүлүү куоратыгар үлэлээтэ. Чурапчы улууһун биир бөдөҥ оҥорон таһаарар тэрилтэтэ манна тыа хаһаайыстыбатын продукциятын атыы-эргиэн дьаарбаҥкатын тэрийдэ. Ас-үөл дэлэгэйдик барда, дьон тута чохоону, ынах арыытын, ис үөрүн атыыласта. Уонна биллэн турар, илин эҥэр сыалаах минньигэс этин ылан үөрдэ. Спорт сонуннарыттан Саха сирэ дойду бастыҥ охчуттарын түмэр. Сарсын олунньу маҥнайгы күнүттэн Дохсун спорт кииҥҥэ оҕунан ытыыга Биирдиилээн бастыыр иһин уонна Россия Кубога саҕаланар. Ол кэнниттэн аҕыйах хонугунан тыҥааһыннаах дойду чемпионата саҕаланыаҕа. Түһүлгэҕэ барыта 500 чөкө охчут кэлэн кыттара былааннанар. Саха сирин спортсменнарын күрэхтэһиигэ бэлэмнэрин туһунан Ньургуйаана Егорова сырдатар. Мала Антонович идеята үрдээх этэ. Кини республикаттан даннайдаах оҕолору хомуйан, интернакка хомуйан Тааттаттан, Уалдантан отучча биэнсэ оҕоҕо тиийэ дьарыктыыр этим. 79 сыллаахха Бэрдьигэстээххэ оҕунан ытыы дьарыгын тэрийсибит тренер Анатолий Николаевич 25 сыл улууһугар үлэлээн баран, манна училищеҕа республикаттан талыллан кэлбит оҕолору дьарыктыыр. Спортсменнар Алдаҥҥа хайыһардьыттар баазаларыгар 16 күн устата күүстээх дьарыгы аастылар. Барыта үчүгэй условия наһаа үчүгэй. Барыта именно биһиэхэ диэн оҥороннор Төһүрдээн үчүгдүк бэлэмнэнэн кэллибит. Күрэхтэһии балаһыанньатынан охчуттар 18 миэтэрэттэн үстүүтэ, барыта алта уонна ыталлар. Иккис күн биэстиитэ ытан спарриҥҥа туруохтара. Саха сириттэн биэһинчэ охчут кыттыаҕа. Атын кыттааччылар эмиэ кэлитэлээн эрэллэр. Улаан-Удэ куораттан төрүттээх Баир Царенов Московскай областан кыттыаҕа. Хамаандалара сүбэ биир киһиттэн турар күүстээх кыттааччылар бааллар эбит. У каждого человека есть в генах. Раньше мы охотились все с луками на мамонтов, на слонов, чтобы выжить, да? А сейчас это как бы это вид спорта, и нам всем как-то комфортно в нем. Сүрүн лидердар бүгүн киэһэ көтөн кэлиэхтэрэ. Өрөбүлгэ дьарык быһыытынан ытыахтара, күрэхтэһиилэр бэнидиэнньиктэн саҕаланыахтара. Республика кэскиллээх охчуттара оноҕосторун оҥостор кэмнэригэр түбэстибит. Бу то диэн гусиный туохтар диэн буолаллар, оперение курдук буолар бэйэтинэн. Так силиконовендар бааллар. Ну, маны тостон хаалаллар иин, эбэтэр хайдан хаалаллар иин. Ону обязательно барылыаххын. Мен осторум кыртык бытан халыннар хап, онна хвостовигыттан мантытер длинататын хор Павелга кыртык манан олорон хөп, манан олорон хөп. Россия чемпионатын кыайыылаахтара Францияҕа аан дойдуга барар кыаҕы ылыахтара. Олунньу сэттэ күнүгэр оҕунан ытыы Саха сиригэр сайдыбыта биэһин сылыгар аналлаах юбилейнай тэрээһин ыытыллыа. Күрэхтэһии хаамытын биһиги ханаалбытыгар күннэтэ республикаҕа сүбэ биир чаас 15 мүнүүтэҕэ, куоракка киэһэ тоҕус аҥаар чааска кэтээн көрүҥ. Күрэхтэһиигэ киирии босхо. Нюргана Егорова, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бу чааска тахсар сахалы сонуннары билиһиннэрдим. Үтүө киһини баҕарабын. Көрсүөххэ диэри.